¿Qué significa para ti una persona rica? Porque para mí una persona rica de verdad no hace ruido. Un rico de verdad no trae ropa de marca, no muestra su reloj fuerte, no muestra su Lambo, va tranquilito con su música de sinfonía y no hace ruido. El ruido lo hace la persona que quiere mostrar. Mi opinión es un egoísta. Es rico y egoísta. No muestra nada, es un egoísta. No está enseñando a la gente cómo ha hecho su dinero. Lo quiere solo para él. Pero fíjate gente como Warren Buffett, gente muy rica. No son mileuristas, pero son fucking panza, comen croissants, toman Coca-Cola, McDonald's, dominan el mundo. Yo no quiero ser Warren Buffett, ni quiero dominar el mundo. No quiero tener poder sobre las personas. Yo quiero empoderar a la gente. Es muy distinto, bro. Es muy distinto querer poder que querer empoderar a la gente. Es muy distinto querer tener a la mujer atrapada que darle las alas a tu mujer de que puede volar pero no quiere volar.